18 lawm. Vim yog qhov 18 18 no mas thiaj li zoo li no lawm. Kuv hais peb sawv daws paub li no, mus hnub no peb thiaj li muaj lub rooj sab laj rau yus ib cuab kwv tij no, los sis khuv xim rau qhov uas peb sawv daws tau txhua. Qhov thib ob no kuv hais peb no, tsis feeb plig peb cov ntseeg dab ntseeg qhua ntseeg kev qub, cov ntseeg kev tshiab, qhov no tsis feeb plig lawv. Vim koj txawm ntseeg kev tshiab kev qub dab tsi los yog muaj ib qho tuam txhab xov xwm loj, vim li kom kev kom tsam kev ua no pob tawm yuav hais txog cov kwv tij xwb. Tsis muaj thaum twg tias cov kwv tij li kuv tsis khom kev li os, tsis muaj ib tug kav los no. Qhov tus ntseeg kev tshiab los yog tus ntseeg kev qub los yog, yog peb muaj qhov puas chaw los sib paug rau yus cov Hmoob loj lawm. Ntseeg kev tshiab kev qub, peb ntseeg kev tshiab los Hmoob loj no mas yus tsis tshua thooj li koj yam mab sua, yus ua cov kev dab qhuas los mab sib loj thiab. Mas muaj kuv los txom nyem mas luag kuj tsis nyiam, ces luag xav mus ntseeg li ntawd kom yus thiaj tsis mag ua tej kev dab kev qhuas ntau, tsis mag poob qaib poob npua. Yog ceev los qhov no xwb. Ho qhov peb thaj ciaj ces nws kuj ib txhij los muaj tus fab tam Nyab Laj tias peb kuj thaj ciaj ib yam nkaus, tsis muaj tus tias ho tsis thaj ciaj. Hnub no los peb sawv daws tuaj ntawm no, tab sis kuv xim qhov nej tsis pom cov nyab ne, cov niam ntxawm lawv tuaj txhua txhua li, nram qab nram ntsis mas, ces no peb yuav ua li thaum yawg ua thiab. Cov kwv tij mus tsis txawv yog sab ntsaws, yog peb yog sab laj ces peb yuav hu rov qab tuaj sawv daws koj ceeb. Peb sawv daws ua li ntawd mas peb yog cai. Los sis kuv xim cov uas peb yog tseem tsis muaj ntsej muag tuaj, tsis tau paub, qhov tsis tau paub no ces kuv twb tsis kiam thiab, tab mas kuv hais thiab qhov uas koj nyob ntiaj teb no mas fais muaj qhov muaj tes. Mab sua twb yog li, yus cov Hmoob twb yog li, tsis yog hais tias uas yus cov Hmoob mas yus yeej ua cas mas ua, tej mab sua yeej ua cas ua. Hais tias lawv txawm ua cas ua no los mab sua lawv ua no los muaj lub teb lub chaw coj los tsim txom yus Hmoob twb yog li, tab los txhawb kom peb cov kwv tij ib tug txhob rau ib tug, hais tias yuav ua sib ua no los ua rau los pem tug. Ua li no mas muaj teb muaj chaw daws seb koj txoj yeej kuv txoj yeej. Nws ua li ntawd los hnub no thiaj li xav ua sawv daws tuaj, kom peb twb tsis yog qhia sawv daws, tab tab los yog hais kom peb sawv daws npaj sab txoj kev mus txoj twg. Ces hauv no mas nws muaj peb yam no ntau no, txog yam twg los no kuv mam hais, hais qhov twg tag los no mas ib tsis mas peb mam, qhov xaus twg mas peb mam npaj saib qhov twg mus rau qhov twg, yav no rov qab mus mus ib yooj li cas mus los. Vim kuv pom kuv tus niam dhau tag lawm mas lob seb fis vim kuv hais nej, nyob rau tom ib nyuag ntu no kiag mas peb puas tshav tog peb tus mas peb tsob peb niam laj txam no mas tuaj pom tus mas tsawg tsawg yog peb tus tij no tsawg li, xws li uas zoo qhia xwb ntag. Peb tuag ces yog tshav pem tshav tshav mas thiaj pom xwb os. Dua los li mas qeej no noj ntug ntug tsis koj mas dhau kev mus tsis los. Mas kuv hais nej no mas peb tsis yog kwv tij lawm. Yog hauv paus kwv tij los mas tsam no kuv yuav hais nej no, kuv pib cov hauj lwm mus, twb los tau muaj ib ob puas xyoo dhau los lawm, txog nim no los mas peb, tsaib no kuv twb hais ib yam khib sub pem kuv tseem twb hais li tab mas tsaib no xaws kua qhia cov me nyuam yam li cov hluas nej no mas tom qab nej yuav paub kev dab kev qhuas. Kev dab kev qhuas tsis paub, paub qhov keeb kwm lawm. Ua li peb Hmoob tsis paub hais lus mas Hmoob thiaj tias paub dab qhuas. Ua li no los mas nws muaj ntsis khuv khiam txog rau cov peb cov ntseeg kev tshiab lawm. Peb ntseeg kev tshiab tias ua dab qhuas, dab thiab nyuag qhuas. Hais txog tus dab mas peb cov ntseeg kev tshiab peb tsis nyiam. Tab mas tsis, peb tsis paub keeb kwm peb cov Hmoob kwv tij kev cai lawm. Ua hais li no, mas hnub no mas tsis yog tias hu cov uas txheeb txheeb es tuaj kawm kom paub, kom peb thaj ceg kom qhov zoo. Vim koj twb nyob ze cov kwv tij los neej koj dab qhuas koj ua koj tiag, tiam sis mas kuv thiaj xeem koj tab xeem kuv thiaj mas muaj dab tsi peb tsis pab nrau. Mas qhov no mas thiaj yog qhov uas yog kwv yog tij. Qhov kev dab qhuas kuv twb tsis tau yog kuv ib yam li kuv tau ua kev tshiab. Cov cuaj txwg los xij peem, cov tsib txwg los xij peem, cov peb txwg xij peem. Tab tab mas lub npe kwv tij mas yuav sib qhom, sib nyob. Mas hais li no, kuv tias hais peb lawm, tau ob puas xyoo dhau los lawm, peb qhia los peb tseem no mas nej paub lub hauv paus kiag los no, peb yog kwv tij los no peb muaj peb kwv tij. Muaj peb kwv tij mas tus tij laug mas tuag rau Suav teb lawm, mas tus tij laug thiaj kom tus txiv ntxawm ib yam coj ob tug me nyuam, ib tug mas twb txawj txawj kawm ntawv Suav li lawm, Ho ib tug mas tsis tau paub kawm nrog Suav, mas thiaj kwv nram rau kiag kiam. Kwv nram rau kiag kiam no mas thaum mas Suav txeeb mas Suav hais hnub qhov yog tom qab Suav tua tag lawm, mas tsis yog yus cov Hmoob xwb mas kev kam tsuas yog yus Hmoob xwb. Tab tab cov Hmoob no tshwm sim qhov ntawd no, tus peb tus txiv ntxawm no mas hu yog Nom no. Yog Nom los mas qhia nej mas nim no, yog Nom los no mas nim no yog tus txiv ntxawm kiag. Mas nim no yus hais kiag qhia nej, ib chim kuv mam hais cov laus qhia nej, tab tam sim no kiag kuv qhia nej lawm. Yog Nom los no mas tus txiv ntxawm, yog Tswv Ntxawg mas tus tub. Mas peb lam xeeb tsiav los no mas yog Tswv Ntxawg tus tij laug mas tus ntawd mas vim thaum kuv tseem yau mas kuv tau noog mas txiv ntxoov tsab twb tsis rov qab lawm. Kuv tseem nco yog Suav Lauj los mus xwb. Suav Lauj, Suav Lauj no mas hu Tswv Ntxawg niam Tswv Ntxawg txiv hu pog hu yawg thiab. Peb los tau xyoo, peb cov Hmoob Vwj los nyob teb chaws no los no mas qhia li tus yawg Nom thiaj kwv yawg Tswv Ntxawg thiab peb niag Suav Lauj tus xeeb tsiav yawg thiaj kwv los thiaj los dhau kiag kiam mas thiaj tsis kwv yawg Tsoo Pov Tsawb, thiaj maj mam los mas los txog pem Txheem Cuj. Peb mas cov nej tsis paub lawm. Nim no no mas peb thiaj hu tshav ntawv. Tam ntej ub lawv kuj hu nram tshav ntawv kiag xwb. Hu tshav ntawv ib ntus lawv tias hu hav tsawm, mas yog peb cov kwv tij Tsheej los nyob no mas tias nram Hmoob Tsheej ces hu li xwb. Thiaj los txog ntawd los mas ntawd thiaj nqhai tshav ntuj. Ua mas yawg Nom thiaj li muab cov ntawd coj los, cov ob tug cov ntawd los ziab tag huv li, ziab tag qhuav, mas thiaj mus rau puag Tuam Xeeb Tsiam ua rau puag hav ntoo. Nyob rau ib ntus los no mas thiaj Fuaj Vam ntawd los yawg Tswv Ntxawg thiab yawg Tswv Ntxawg tij laug xya tus mas peb thiaj khiav ib ceg mus nyob rau puag Los Xom Theej lawm. Nws txawm txawm no los thiaj khiav mus nyob puag Los Xom Theej lawm. Thiaj khiav nyob Los Xom Theej los no mas thiaj yug ib tug pog no yawg Nyiaj Txam, pog Nyiaj Txam. Ua li no mas nyob rau Los Xom Theej, ces los nyob rau Los Xom Theej los no mas thaum mas lub sij hawm ntawd mas tsawg tsawg li, cov kwv tij tsawg tsawg no mas ob peb tug yog tub dov dig xwb, thaum mas thiaj nyuaj dab mas kom 33 txiv neej peb ntsaum. Ib yam li no txiv Tseem uas txiv Tseem nyob ntawm no, lawv mas haj tseem thiaj coj tus qub dab kiag tiag li. Nyob li txiv Tseem peb mas thaum lub sij hawm ntawd twb dev no tag yam lawm, mas thiaj muab txiav tias 13 txiv neej peb ntsaum xwb. Thiaj txiav 13 txiv neej peb ntsaum xwb mas thiaj yuav li. Nyob ib ntus tiag los mas thiaj rov qab los nyob rau hav ntoo. Yawg Suav Lauj, yawg Tswv Ntxawg ob tug tub mas khiav nyob hav ntoo hav ntoo mas thiaj hnov hais tias pem muaj xov pheej no, muab tus teb ua no li. Thiab nram Laj Mub no kuj muaj teb chaws ua no li. Mas thiaj ces ntawd thiaj khiav los nyob rau nram Nyiav Co, xyov tshoob cov liaj no mas nyias zos Vwj Cuab no. Tab mas yog nyij no mas cov hluas tsis tshua nco qab hu lawm, ho cov laus mas puav leej tias Vwj Cab Tsais, kuv niag peb xwb. Mas thiaj nyob tau 100 xyoo ntawd. Ua li no, ziag no no thiaj tias ua li mas ib txhia los pem mas thaum yawg Nom thiaj coj yawg Tswv Ntxawg mas thiaj los rau pem no, thiaj coj xov xeeb ntxwv thiab mas thiaj los nyob rau pem no mas thiaj mus nyob tom Hav Kaw Npua, Hav Kaw Npua tom cov co uas yawg Tooj tus txoj kev tau los muaj lub tiaj thiab, yog leej twg mus pom paub, leej twg tsis pom paub txog tau mas tiaj zoo nkauj nyob them. Ib lub Hav Kaw Npua, nyob lub Hav Kaw Npua tau mas thiaj li nyob nyob ntawd mas thiaj los rau Kab Xeeb Tsiam. Nyob Kab Xeeb ntev yog thaum peb yug yawg Nkaj Toog na, yug Txawj Fua na, yawg Ntxaij no ne. Tag lawm no mas, ntsis no mas cov kwv tij thiaj li muaj sib hais ua li ub li no tej. Mas thaum cov kwv tij puav leej hais tias, thaum mas cov laus mas haj yam txab rau nws nyob hauv no tsis ntse hlo li. Tsuas yog koj ib ua cov mas sib foom, sib foom mas txawm raug mob tuag thiab tiag. Cov hluas mas yus ntsuas mas yog li xwb. Mas lawv txawm tias txawj txawv yeeb no ua xyov yus tej. Li no mas thiaj peb yawg Nkaj Toog txawj txawv yeeb lauj no mas, ua, no mas thiaj sib ceg sib ceg mas, ua, peb pog Nyiaj Txam yawg Nyiaj Txam mas yog tus pog Nyiaj Txam yawg Nyiaj Txam hluas, tsis yog tus laus, tus laus mas nyob pog Los Xom Pheej os. Mas thiaj muab pog Nyiaj Txam yawg Nyiaj Txam thiab kom raws tus pog laus li thiab. Rau kawm pov tes yog tej mas thiaj los nyob ua li no mas, nyob qab xeeb tsev rau no mas thiaj muaj cov hauj lwm ntawd kuv hais tag ntawd. Los ze no no mas, pog Nyiaj Txawm yawg Nyiaj Txawm thiaj coj cov yawg khiav mus tid. Thiaj coj yawg Txhiaj Ntxoo ne, yawg Xauv Fwb ne, qhov mas yawg Xauv Fwb mas thiab peb yawg Npliaj Kawm mas koom ib lub mis noj, ib tag kis hauv plig, ob tug ib lub hlis noj. Mas thiaj coj yawg Xauv Fwb thiab yawg Zoov Xauv ne, peb yawg Zoov Xauv os, nim no yawg Zoov Xauv ne tsis paub mas Zoov Xauv mas nyiam yug uas txiv hlob Liaj Mas ne, hlob Vam Tsom ne, hais qhia rau nej paub xwb los tiv mas coob. Mas nej thiaj yug tau txiv Faj Tsheej txiv Txawj Teev uas nyob tim peb hais Tsua Liab ne, peb niaj hnub mus muab txiv Txawj Teev los yuav peb hlob Nyiaj Tsab, hlob Vam Xauv tus dab laug Nyiaj Tsab tus maum pab taub los mus niam yau los, hais txog Txawj Teev mas nej ces kuv paub, kuv yam peb txiv Txawj Teev ntawd thiab los. Cov los rov qab los no mas lawv thiaj li tias tsis tau. Kuv li no mas pog Nyiaj Txawm, yawg Nyiaj Txawm mas muaj ib tug ntxhais mos mos li, ua li no hais tias hnov tias yawg Nkaj Toog tuaj qev tus neev niam coj mus thauj nra, thauj nra rau tom no nyias kab xeeb tsev rov mus, mas tus neev niam pob thauj los mas nws tus dev, qhov tej nws ua li cas ua, ua li no mas tus me nyuam ntxhais kub kub ob mus tus thiab. Mas txawm tias Nkaj Toog tseev, mus rau sab laj tias yog li ces peb rov qab mus nyob tom cov qub, cov laus qub cov qub chaw lauj. Yog khiav rau mus rau los tom pheej, tab lawv mus txog tim xeeb tsev los mas pib teb chaws tseem tshuav dav tseem ua noj ua haus. Mas nim no mas thiaj muaj ib tug nyob tim ua cuaj lawm. Hais nej, twb los hais ib lwm dhau kom nej paub lub hauv nram qab nram ntsis mas nej mus qhov twg tej nug nej los nej paub o yog li ntawd. Ho hais txog mus qhov nim no txiv Txawj Teeb thiab txiv Tswv Ntxawg qhov tuaj txog no mas qhia nej no, twb lam mus txog tid twb qhov dab thaum no kuv mus txog tid lawm no cov tus cov nyob tim los txog peb nyob tid. Qhia rau los hav ntoo hav ntoo xab tsis qhov los, mas nws thiaj rov los nrad mas thiaj mam ho mus. Mas ces tid mas nws thiaj li, nws thiaj li, peb mus txog tim puas cuaj, nej ua yam twg rau yam twg. Keej tias ib mas yog cov niam siab tub cev, peb yog thaum uas nyuj dab no, nyuj dab mas qhia thaum txiav qhov mas txiav kev tsev kuj hnyiab los, mas xam ceg no no mas nyias tam sim no tom no w, tom no w, los rau puag tom Ntiaj Doo ne, lub xav, xav Tub Nyib ne, lub xav, xav no Ntxwv Os no ne, muaj ob peb yig ntawd, nws puav leej yog faib tim tsev kub hnyiab tim mus. Ces faib tim tsev kub hnyiab tim mus los no paj cai niam paj cai txiv, cov paj cai niam hnub qhib qhib los, hais tias nyob rau teb chaws Nplog thiaj hais, yog tib toob thiab tab mas yog thiaj hais tsis tau mob mas yog thiaj hais tias, yog Xauv Fwb, koj uas hlob Xauv Fwb thiab uas kuv mas wb koom ib lub mis no, twb ib tag kis hauv plig. Tej no puav leej thaum yawg Npliaj Kawm, peb yawg Tswv Khaws hais tas hub xwb. Qhov meej pem kiag no sib paub cov kev txuj ci uas ua cas kuv ho yuav tau rau li no, hlob Ntshai Vaj thiab hlob Zam Yav. Hlob Ntxoov los mas thaum mas kuv tseem hluas thiab mas hlob Ntxoov tsis tau qhia tej no rau yus. Kuv twb laus tawm los mas kuv thiaj nug hlob Tshuav ib, nug hlob Tshuav tus hais yog nrog nraim li txiv Txawj Kawm hais li. Yus paub no, ces mas thiaj mas taug mas thaum cov laus twb poob tas, hlob Faj Ntxhov twb tuag tas, kuv li mas thiaj kuv thiaj mus txog nram thiaj hais, hlob Txhiaj Fwb thiaj li hais tias, yeej yog li ntawd peb ces no li ces, ua li no kuv yog los tsa tub yeej tas, tsuas hais qhia nej rau, nej paub mas li ntawd. Kuv thiaj noog qhov uas thaum tus yawg Suav Lauj pog Suav Lauj yawg mas yog leej twg. Kuv mas kuv tsuas cia tej taug rau yawg Tswv Ntxawg, fuaj vam tag nws mus no tas, tab sis peb cov zoo no tas hu mas qhia qhia li lawm puav leej yawg Tswv Ntxawg. Pab faib cuab tau ib ob puas xyoo no lawm ces hais tias ib cuab Hmoob. Tswv Ntxawg thiab yawg Nom nkawd ob tug txiv tub ntawd xya peb los. Thiab nej, qhov keeb kwm peb los no ntawd. Mus rau qhov uas tam sim no peb, qhov no mas qhov uas lub keeb kwm peb, qhov no qhov tim ob, qhia nej, ua cas hnub no peb yuav kawm ua li no, peb yuav sab laj ua li no. Ces kuv hais nej, Peb muaj ib qho chaw muaj ntsis muaj kuj nyem. Peb cov kwv tij uas khiav mus nyob rau tim Tsua Liab, yog tias xav tseem tid thiab xav hu xov tid, kuj muaj ntau qhov hauj lwm. Tsis ntau tuag kuj muaj, tsis tuag kuj muaj. Peb ntawm no lub sij hawm yuav tag los kuj muaj li ntawd thiab. Kuv lawv tim txoj kev quav yaj quav yeeb quav dej quav cawv kawg xwb. Vim ua li no mas hnub no tej yam tham yuav hais. Yog txhob tau cawv txhob tas thiab txhob quav yeeb kiag mas tsis muaj li ntawd. Peb txiv ntxawm no mas tseem yog ua txiv ntxawm no mas ua thiaj kom ua txiv nws tsis muaj tub, thiaj kom txiv